Muy buenas, hoy os vengo a enseñar este pedazo de Funko de Halo. Lo podéis ver dentro de caja y podéis verlo también fuera de caja. Un montón de detalles, totalmente azul porque es glow, como habéis podido comprobar, ya lo vemos. Como podéis comprobar, tiene un glow fantástico, muy fiel a su personaje, completamente brilla por todo el cuerpo. Y aquí nos despedimos con Weapon. Hasta luego, adiós.